DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga, pet sa 5 na naman ngunyan kan Agosto 2025. Chiquitán, chiquititán, tan, tan, que tumban, bang. Bartes. Pete, petam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitán, chiquititán. Sa muyang pagrespeto giraray sa lambang miyembro kan familia kasabay dyan ang pagpagiromdom na sa paghampang niya to kaining kaaldawon Bang, que pin. an mahal na Diyos dapat an permi niya tong ipigpaenot sa gabos. Stasi. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Special mention niya to sa tuya man na amigo diyan sa Sanggunian Panglunsod. Si City Councilor J.P. Lee. Tumban, que pin. Happy birthday, Tabi, Councilor J.P. Lee. Bang, que te, pete, petam, pam, pam, que tum. All the best, Tabi, hali sa bilog na PBN Broadcasting Network Incorporated. Lalong-lalo na po ang radio station DCGB AM. Kesla. Siyempre, hali man sa kuya personalmente Así. and sa programang Tingog kan Banwaan. Me gusta a mí. Así. Kumusta lamang, Tabi, Albay District? Maray na agad dyan sa Indugabos, sa Washington Drive. O dyan sa may Pakrusada, maray na aga man. Si la conoces te gustará porque es la bomba. Kumusta ka mo dyan, Tabi, sa Barangay Banyo? Me gusta a mí. Así. Me gusta a mí. Así. Sa Sagpon, kan Albay, dyan sa may Saudan. Sí. Yung mga amigo ta dyan, Ex. Sinda Kasag, Extano. Tata Raul, maray na aga, Tabi. Extano. Si Tatamon, si Paminta, maray na aga, Tabi, dyan sa Indo. Gabos-gabos na. Si Nana Tere, so para baduya dyan, and gabos na nagtitienda dyan sa Albay Market. Good morning. Siring man dyan sa may lugar kan Ago Medical and Educational Center. Good morning sa Indo. Ano lamang man ang pinagsisibut-sibutan dyan sa Daraga, sa market site, sa Banyag and San Roque. Madali na, Tabi, yung pag-celebrar man kan Kagsawa Festival. Tama ba, Chiquitán, tan, tan. Kafiestahan ni Nuestra Señora de la Porteria. Chiquitán, tan. Maray na agad, Tabi, kay Alcalde Vic Perete. Tumban, que pin. Chiquitán, O yung opening night band dyan, yung Nubita. Extano. Free concert po yan. Ecstasy. Extano. Siyempre, pag may piyesta, may handaan. Pag may handaan, may rulutuan. Maray na agad yan sa Petron Tap Gas Gasol. Yan. Sir Ato Lim, kumusta ka mo dyan sa warehouse and opisina? Tumbang, que te, pete, petam. Mga nakaantabay dyan. Chiquitán, chiquititán. Kumusta ang delivery? Yung ating mga barkada dyan, delivery boys. O sa Albay District pala, sa likod kan Divine, yung M's Tailoring ba yun? M's Tailoring. Good morning sa Indo, ha? Tapos sa Daraga, si Tatanems Flora, Tatanems, ha? Yan sa Sagpon. Maray na aga, Tabi, Tatanems. Mauubos na sa kuyang Mahika Medicina. Makisuyo, Tatanems. Ma-order naman ako, Tatanems. Bayadan ko na sa Natabi.
So, Mahika Medicina. Yeah. Chiquititan tan tan que tumbang bang que tumbang. Tana kagat ko na naman. So, uni na digdi sa gilid kang kon ko kang pisngi sa laog. Tepe tepe tam Awinda. tumbang. Tanata daw iyan. Permina sana. Tan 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 que tumbang. Tatanim, ano tabi makisuyo kay itong Mahika Medicina. Extano. Kuanang ko na sana. Abonohan ko na sana. Salamat nin Marhay. Musta lamang, Ligaspi? Diyan sa Lapu-Lapu, mga barkada ta. Chiquitan chiquititan tan tan que tumbang bang que tumbang que tepe tepe tam. O si Kwan man, si Kapwad Kuing Espejo. Yan, mga internet na yan. Pakonektar ka mo. Hanapon lang. Apudan lang nindo ako. I-refer ko kamo kay kunyan. Kay Kapwad Kuing Espejo. No este Yan na mga digital na yan. Fiber internet na yan. es genial así. Kuing Espejo is the name. Me gusta a mí. May mga bundle pa yan. Así Sinasabi ko sa inyo. gusta a mí. Internet. Hanapon lang nindo ako i-refer ko kamo tulos maski sain. Pakonektar agad ano. Raynaga tabi sa imo Kapwad Kuing Espejo. Te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial así. Me gusta a mí. Diyan sa Kulyat Candaraga. Así. Me gusta a mí así. And siyempre so amigo ta si Sir Jason Gomez Puyo II. Merry Christmas na da. Nagpost pa ano ako kaso haponing nagmimix klad na baga tabi kay sinong kwan nung macaroni. Abentaho na naman yan. Macaroni. Sus, estapegi. Arani na naman. Tapos mauldot na naman dyan sa bintana nindo si Jose Marie Chan. Ay, nakin. Morning, Legazpi City. No, no, no. Sí, sí, sí. Bilog na, sa bilog ng Albay Tabi, ano. No, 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 no. Pati naman sa mga manlain-lain na parte kan Kabikolan. Sí, no, no, sí, no, no, sí, no. And supig abot kan puwersa kan DCGB sa luwas kan Rehiyon 5, ano. Sa luwas si Chief Jimmy Pading Jim, man samuyang Chief Reporter kumpadring Alpading Jomar, and siyempre si Joshua, si Angel, si Karen, Manibela, si Henry Mata. Sa Master Control ang yaon dyan ngunyan na nagsusuperbisar June Napolis. And sa AM band ano sa traditional radio si Casey Tanay ang sa tuyang kasabay dyan. Sa internet naman, igwa kitang broadcast, DCGB News Online, Worldwide Netwide, Jerome Nico Martinez. Sa newsroom, siyempre, walang iba. Maharangon so pamahawan ni News Director Mar Dela. Walang iba. Andy Mar with Ma'am Shia Leron Bam, bang, que tu and Nicole and Gloriani. bang, que tin. Si Jen, work from home daw si Jen. Ano, nadango ko kay VP Henry Casubago. Nag-uro-istorya duman sa samuyang Bang, que tepe, tepe, tam, pam, bang. headquarters diyan sa Kuta. Stano. Ecstasy. Ako man po, si Pio Fernandez. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. We give credit and thanks to where it is due. Tabi ano, nanunungod baga tabi Jerome and Casey na pasalamatan natin yung mga nag-perform naman and nag-accede sa concerns, nagtrabaho sa concerns po ng komunidad. This time, yung SM City Legazpi. Yan. We commend, thank you so very much. At yung efforts po kan komunidad na concern na ipinaabot sa Indo,
was duly acted upon. Yan. Maray na aga kay Madam Claire Harire akan Public Relations Department kan SM City Legazpi. Narumduman mo tabi Jerome yung ipinagpaabot sa indang kunsan baga yung sistema kan pag-kolekta nila nin parking fee na maski nga ni baga si Honorable Kinatawan, Abogada Melissa Abadeza, and iba pang mga citizens na nakariparo kan sistema ka ito before na ang pagkolekta baga kan bayad duman sa mga malaog sa SM na vehikulos. Duman na ninda ibinugtak ka na kaaging mga semana sa may roof deck bago ka maglaog. Yan. So anong nangyayari? Di sa mga vehikulo, unidig din naglilinyada sa spiral na tinampo pa itaas, which poses clear and imminent danger duman sa mga motoristas ta. Kung dakul bagaso nagbabayad, siyempre mapependyente ka ta, hahalaton mong matapos kan transaksyon, suyaon duman sa may entrada na kan parking area sa roof deck kan SM na matapos ito. So, napipendyente mga auto sa alanganin inclined na sitwasyon, patukad. Ay kung kumupros bagaso brake systems, o radas iyan pa ibaba. So, di natukar tabaga ito, na ipaabot na dyan sa SM, and it was duly forwarded duman man sa indang departamento sa Manila, and uyan na po tabi, ha? Pinag-verifikar niya to the other day, and iyon na po, ibunilta na so pagkolekta kan bayad kan mga may darang bihikulo sa mga parking both sa sa ground floor, second floor, and sa roof deck, dyan na sa original na pwesto kaini. Sa baba. Yan. Okay. Although, sabi ta na nga ni baga, may opsyon man kung taan nata, siyempre kung yaon baga dyan sa baba, kung halawig ang linya kan mga bihikulos, mina spillover digdi sa highway, both sa right side and sa left side, either digdi sa may ICR side na tinampo, na yaon na dyan sa mga bihikulo nag-agi baga, pampasaherong bihikulos, tricycles, motorsiklos, private vehicles, and digdi naman sa ibong na portion sa may Tahaw Road, yan, mina spill over duman ang linya kan mga bihikulo, pero sa gilid man sana. Yan tabi. So, minakos man managad nin traffic, pero at least sa gilid, daita pigbubugtak sa peligro, so mga maitaas dyan na dati ka ito nabubugtak sa alanganin. Yan. Ngunyan tabi, iyon na iyan. Okay na iyan na kuanaan na pag kolekta nilang bayad. So dati na So dai ka na mapapagal pa magpara preno, mag-clutch, magkambyo, mag-release ka na sa imong brakes, magtapak sa silinyador kung manual an sa imong pinagmamanehong bihikulo, lalo na kung bako man masyado bagang skilled na para maneho, tibaan magkadiskwado. So ngunyan tabi, uya na ibugtak na sa kunyan sa tamang kumbaga mas safe na sistema. So, thank you so much po diyan sa kunyan sa men and women kan SM City Legazpi. Ayan po tabi, ha. Igwa manin produkto, Jerome. So, kwanta manig di. Sa tuyang man na espersos na diit, saabot kan sa tuyang makakaya na makwan iyan, maipaabot dyan, asin mapaaktibaran. Po? Because ang negosyo nila, sabi tanang nga ni, is imbued with public interest. Yan. So, thank you so much, tabi, ha? Mabuhay ka mo dyan. Sabi ni Tata Nems, kapi tabi, sir. Oy, Tata Nems, salamat nin marhay tabi, Tata Nems, ha, na Flora. O kung palang tabi, ha, yung
si Congressman Adrian Salceda was appointed, pinagnumbraran kan Kamara de Representantes na maging committee kan food security. Yan, tabi. Si Congressman Adrian Salceda kan 3rd Congressional District Albay. These are just updates kan sa tuyang pinagsusubaybayan na ilihidos oficiales tanganing kita informado and mahihiling niya to sa indang trabaho performance. He was nominated and inacceptar po ni Congressman Adrian Salceda ang pamayo pagiging chairman kan Committee on Food Security. This is a very timely committee. Rumdum tabi nindo si former Congressman Joey kan 2nd District. Igo baga ang kaitunin pinagkondusir na committee hearing bakong quadcom kundi quintacom. Limang kunyan, 5 komite ang pinagbiriyo ka ito under the stewardship ni Congressman Joey Salceda ka ito kan 2nd District na iyo po ang kunyan nag-investigar asin nagkaigwanin formulation nin policies na pwedeng babasaran kan future ining legislations na matao po nin proteksyon sa mga konsumidores, lalong-lalo na sa pagkakaigo ng estabilidad sa presyo kan agricultural products. Itong Quinta Committee na pinamayohan ka ito ni Congressman Joey, sa inda ka itong mga hearings, resulta duman, nahugot duman na data, empirical data, pwede na iyan na pasipunan ni now Congressman Adrian Salceda bilang committee chairman kan food security. Ta itong pinagkondusir kay itong hearing nara Congressman Joey kaidto, nakasentro ito sa pag-aram nata despite kan mga measures na ipigpapautob kan gobyerno. Arog kan itong pagpataw baganing certain percentage kan tariff sa mga imported na bagas. Igo baganing laisin da ka na ginibo. Natata dai man nagbaba so presyo kan bagas sa merkado. O duman na found out na Congressman Joey na somewhere along the food supply chain igwanin mina switch on kan pagpalangkaw kan presyo kan bagas na sabi na nga sa Tagalog walang pakundangan at their own ka-price, whims and ka-price kung gurano sa ipapatong either kang middleman na halangkaw na dating presyo dumampas na sa middleman pag-abot duman sa retailers. Siyempre sa retailers biktima man bagatabi kay ning mga nagkakapot naan kan supply kan bagas from the bodega pasiring dyan sa end consumers. Ining mga retailers biktima lindang yan biktima din lang yan. Tas siyempre pag bagsak sa inda mataram uni ang presyo mataram soliter natatamahal na. Pareho man kan experience yata na mga end consumers pagbakal ta sa udan sa merkado natatamahal na. Pareho kitang biktima, we the end users, the consumers, and itong retailers. Duman na discover ninda na somewhere along the way igwaning nagmamanipular po ning todo-todo manunungod sa supply asin sa hiro-hiro kan pamresyohan. Kaya baga igwa duman mga rekomendasyon na langkawan ang penalidad and iko-consider na iyan and this nakunya na arog ka na manipulasyon baga hoarding and ining sobrang kunyan sobrang pagmanipular kan presyo asin sa supply kan mga panginot na barakalon bilang economic sabotage. Yan. These inputs now
will be transmitted. Sigurado ko yan tabi. Ta si Congressman Joey Baga, buda ining si Congressman Adrian, magkasararo man sa ng familia tabi. Sigurado yan tabi. Kaya, ining Committee on Food Security, we will be assured on a high level na mapuon iyan on a high note man siyempre. Igwa na ni nagkakanigong inputs tabi na uyan na huhuguto na sa naduman sa empirical data na nakua kan hearing na ito kanakalihis na 19th Congress. Yan. So, dakulaon na bagay iyan. Sindaan mag-oversee ka iyan, kumbaga, sa hiro-hiro kan sa tuyang mga pangenot na barakalon. Food security. So, yan ang mga hoarders na yan tabi, manipuladores, yan, gabos ang tabi, nakakunyan dyan, nakasabi sa Tagalog, nakasaklaw, sakob kan Committee on Food Security. Pati naman, siyempre, ang Department of Agriculture, si Congressman Adrian will have a vast influence over those critical government agencies sa nasyonal na igwa po nin direktang pakiaram, partisipasyon po sa pag-asigurar ka na food security. Department of Agriculture, National Irrigation Administration, National Food Authority, DTI asin iba pa tabi Yan. So yan po tabi mga latest muna diyan sa sa 3rd Congressional District na sa tuyang pinagsusubaybayan diyan po sa tuyang pag-iisi duman sa Kongreso. Ege. Oy, pwede na tayo tabi Casey, pwede na tayo mag-time check Pwede na ba? Pwede na June? Nasa sirkulo na? Sige. Eto, Oras Pilipinas, alas 9:25. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo-ohi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin-Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash. 0917-559-1800
or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Anhagad kong pamibi ali sa Sendo. Danganing ini sa itong pagtiripo nini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimagan sa namagsaro. Itagabos tinilipo ninyo sa Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema.
Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pio Fernandez, Tingog Ganbanwaan. Thank you so much po Tabi, Casey and June diyan sa tropa sa technical and diretso kita kang programa. May mga report kita diyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Aramon ta kay Joshua ang bungkaras kan istorya. Joshua Bino On the Spot Report. Joshua, marhay na aldaw, please go ahead na. Yes, maray na aga, Sir Tio, maray na aga sa mga parantabay. So dagdag niya itong bareta, nakaduwang banggi na tabi, Sir Tio. Ang pinagigibungon niya na dry run. Kan bagong pasistema, asin bagong lokasyon, kang night market, digdi, Sir Tio, sa Daraga, Albay. Sigon kay Market Administrator, Sir Temis Lubete, although naglipat si Sir Tio ni na lokasyon, alagad, kumbaga, subject pa ini sa magakanigong pagbabago. Depende sa kung ano ang mahiling na resulta ka na dry run, as in taud-taud, igwasinda ni meeting sa Office of the Mayor, kaibahan ng TNT, PSO, Market Office, tanganin ng pag-urulayan ang siring na bagay. Ang dati kay ni Sir P yung lokasyon, hindi man sana sa may Tiperes Street, sa pag-ilaw mo ng mismo kan Tiperes, sa may tangod kay ning tindahan ng mga prutas. Yes. Diyan ang dating lokasyon kay tabi Sir P kan night market na nagbubukas alas 7 ang banggi, sundo alas 5 ang pagkaaga. Alagad saro sa nagbubutwa na problema, pinagabaton Sir Tio ang bulos ka na trapiko, tigdi sa may corner kan Tiperes as in Regidor Street, lalo na kung banggi. Kung kaya nariparo ini kan lokal na gobyerno, as in nagdesisyon na magtaigwan ng dry run, as in ilipat ang night market, Tiperes man giaray, pero ibinaba, dumana Sir Tio sa tangod kan munisipyo. Isinibog, duman na sa may Ninoy Aquino Park. Sa tangod kan park buda, tangod man kan munisipyo. And sigun kay Sir Temis Lubete sa pakipaguro niya taon niya na pagkaaga, so initial na resulta kan sa indang pag-reparo, maray sunares binindang feedback, hali Sir Tio sa mga paratinda. Dahilan ta itong bagong lokasyon ka na night market, sigun sa mga vendors, mas mahiwas, buda mas kumbaga presko, buda mas ni Sir Tio, mas maliwanag. Iyo ta. Kumpara sa ating lokasyon. Buda medyo halipot sana, so stretch ka na tinampo na sa indang na-okupar na diit, so volume ka na bihikulong sa indang kukunyan mapipendyente ta.
duman man sana sa may Hampangkan Munisipyo facing Ninoy Aquino Park, duman sana sa stretch na ito, tabi. Taang magiging sistema sa kan traffic flow. Halimbawa, ali kan Legazpi going Daraga, patiring Center District o pa atur sige halimbawa, sa dating agihan, malaog kang atiko ka dito sa may Petron, Regidor Street, malaog ka mangyari sa Perez, tapos mainutang ka, mawala ka na sertiyo sa Arboleda, tapos malawas ka naman, kunya na ini, sa may bigs. Highway to Rizal. Sa may bigs ka na maluwas. Tapos matuo ka na kung pasiring kan Daraga, Sorsogon o 3rd District. Roger. Iyan ang sistema. Pero, sigun kay Sir sa Lobete, taon-taon ng mga alas 10 tabi Serpio, may meeting giraray kita, may meeting giraray kita, dahilan sa hagadong manindaan na suwisyon, salado Serpio kan Daraga PNP, kung may posibilidad pang bagohon ang pasistema kan bulos ng trapiko. Yes. So kaya i-maintainer na ang sharing kaining pasistema. Pero so far, ang initial na feedback data di Serpio nakukuha na market administrator ni Sir Dennis Libete, but magayon ngunyan ang sistema kan night market sa mas mahiwas asin mas maliwanag na lugar sa atubangan kan munisipyo. By the way palan, so opisina kan Bureau of Fire, dahil maninda mauulang, over? Ang Bureau of Fire, Serpio... Duman na baga sa may ano sa headquarters na kang police, ano? Ayan, duman sa Doña Maria. Yan, dahil na dyan yung substation, ano? Daina. Yan, okay. So di tranquilo palan mananggad, tranquilo. Yan. Tranquilo. Pero meron lang pala na concern ka. May tipahali o may tigpakironan sa certain na karong vendor na haliun sa kudkudan na bawal da ang maribok sa night market. Oho. So, taod-taod, babalikan niya, hilingon, kung yaon pa dahil sa kudkudan. At kung magmatagas pa da, kansila ron so permit. Kudkudan? Oo, kudkudan. Taday mo pwede ba? Ay, mampili lang maribok sa night market. Iyo, kay puan dyan, so kung sana, so mga maritatas. Tindahan ko na. O ba kung kudkudan, kudkudan sa laog ito kan dapat kan sa udan. Tigpakiulayan man. O magpabakal siya nuyog ba kung magkudkud. Kudkudo ng hapon, di kita lang kan market. Duman, alato na sa napagkaaga magpakudkud. Oo. Ayan tabi, Serpio. Okay. Na bagong sistema ko niyan sa night market, naglipat din na lokasyon. Diyan na yan sa T. Perez at ubangan kan Daraga Covered Court, Buda Municipio. Di ano yan, pag okay ang sistema na, sa paagi kan executive order or ano ba, sa ining ordinansa na madeklarar kan lugar nan as night market, pati na so oras and yung tarifa? Ang sabi ni Sir Pio, dahil man pinagbago, ang nasa ordinansa ngaya, T. Perez Street. Ito nga yung stretch naman sa tubangan ng munisipyo. T. Perez man. Kas kahalabaan the whole T. Perez Street yaon sa ordinansa. Tama. Sige. Ayan tabi Sir Pio, ang dagdag niya itong barata alibig sa Daraga. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya dyan sa Daraga. Una ko, so babagohon, so night market, gigibuhon ng aga. Banggi man giraray palan. So lugar sana, sinibog-sibog sana. Pasiring duman sa may Kunyantabi, sa may Ninoy Aquino Park, sa Hampangan. Aratubangan baga yan, buda yung munisipyo. O di at least, ano yung traffic, medyo maluzen up managa. Diyan sa may, kunyan, sa may T. Perez Street, ano. Salamat Joshua. Joshua Bino. Mientras tanto, Spot Report. diyan kita kay Angel Mustaza. Angel Mustaza on the Spot Report. Aramon tadaw ang bit-bit na informasyon ni Angel. DZGB on the Spot Report. Angel, what's happening? Good morning.
Good morning, Sir Pio. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta na sa pagkompletang niyan ang Coast Guard District Bicol, partikular na sa Indang Infrastructure Development Services, tan mga kaipuhan na dokumento sa Department of Environment and Natural Resources para sa Coast Guard Academy na ibubuktak dyan sa Barangay Citizcan, Bakakay, Albay. Inian payag sa Distributions ni Coast Guard District Bicol Commander Commodore Ivan Roldan kung sa iyang na ipinaliwanag na kay bahanda Sir Pio sa mga dokumentos na pinkomple nila ang Environmental Compliance Certificate, may soil test na igibuhon, asin mga dokumentos na kaipuhan pang isumitir sa Mines and Geosciences Bureau o MGB. Sinabi ni Roldan na in kaso matapos makapagsumitir na sindakan mga kaipuhan dokumentos asin maaprobara naman ini, dakulang bagay ang pagkakaiguan ng Coast Guard Academy sa rehiyon dahil sa mas dakul na mga Bicolano ang may inganyar na maglaog sa Coast Guard dahil sa ini sa pinakadakulang pasilidad kan PCG sa bilog na nasyon. Apera man sa pagdakol kan mga malaog na Coast Guard, mga kapagtauman nining trabaho asin empleyo sa mga albayano, partikular na asin mapakusog kan turismo sa probinsya. Sinabi ni Roldan na nasa 200 million pesos ang initial na mobilization fund na pinag-alokara sa nasabing proyekto. Yan po, Sir Pio, ang mga dugang tapang informasyon hali sa luwas in sa DCGB. Salamat, Angel, sa storya hali dyan sa Coast Guard District Bicol. DZGB On the Spot Report. Ay, tabi si Pading Al, may dagdag man na istorya, ilaw tatulos siya ng mga report, sinasabi ko sa inyo. Al Armario On the Spot Report. Kumpadring Al, anong nangyayari man? Good morning. Sarong dakulang challenge man Pading Pio kay incoming representative kan liga kan mga barangay attorney Amorex Rañeses ang mga pinagplanong barangay road clearing operation kan lokal na gobyerno. Sa pahayag ni Andy Marbella kan Task Force Kalinigan asin Kaayusan, napigihinguwa man talaga nindang mariglar ang dalagan sa mga barangay sa paagi ng mga road clearing operation base sa mandato kan DILG. Alagad narireparo na medyo kulang ang kooperasyon kan ibang mga barangay officials kung baga pinag-aasa na sana sa Task Force sa Kalinigan asin Kaayusan ang problema sa mga obstruction dyan sa saindang kanya-kanyang teritoryo. Iyo, kumpadring Alta, ining mga kapitan, budaso ibang makagawad, pwede dilos ubos, likay manan sa dagit kan sa indang constituentes na bata, ma-eleksyon. Correct. Kaya anapi pa subo na sana si amigo tang Andy. Kaya nga sabi ko nga ni Kasubago, naniniwang na at katuyang amigong si Andy Marbella. Rakman, bata mahiguson baga si Andy. Kung sa higos, dahil ka nga napon kay Primong Andy. Yes, talagang may guson, kundi maski ano man na higos, maski ano man na pulos-pugos. Yan. Kung kulang ang kooperasyon sa barangay, yan. Talagang may problema pag-abot sa implementasyon kan mga obstruction na yan sa tinampo. Roger. Lalong-lalo na yan ang mga illegal na terminal na sabi nga ni Andy, ani ba man kaya, maski daing terminal o daing paradahan, mabakal ki auto. Ta ipapaibog sa kataning. Budaki padi, budaki madi. Ipapainggit kay padi kasi madi. Oho. An sa iyang bikulo maski daiman ki paradahan. Yan. Kaya nasa sakripisyo iyo ang mga gilid kan tinampo. Correct. Kaya kulog man talaga ni Andy Marbella asin kan na mga pag-iriba. Kung kaya biglalao man yaman ang suporta kooperasyon kan mga barangay officials. At dipisil na pa dita ma-eleksyon.
Kaya kahirak man ni Papa Andy, ni Sir Andy. Kahirak man talaga. Kaya, Pero, challenge man ni, tama yan. So, entrada mo, challenge kay attorney, kay incoming City Councilor Attorney Kapitan Amorex. Kung papaano niya, makukumbinsir ang sa iyang kapakapitanes na maariglar ang siring na bagay. na makipag-operar man sinda, matabakan man si Andy. At anyway, si yan, man giraray si Liga President Milabal, kundi medyo mahiwas na ang coverage ni Manay Mila. Sangguni, nag-attendir na kaso hapon. Maiden session na inatindiran ni Mama Mila as board member. Uyugod mo yaon na kaya duman. province-wide na ang coverage kaya ni Manay Province-wide Mila. na. Province-wide Kaya na. so sa Legazpi, alat niya man sa sayang Vice President na si Attorney Kapitan na Attorney Amorex Rañeses. Kung makonfirmar na siya kan nasyonal asin mag-asumir na. At siya nabangan ta kung anong development sa sesyon regular kasaguniang palunsod. Yes. Kung okay na ang mga papeles, i-welcome naman siya. Yan. Kana mga pagiriba sa sanggunian na palunsod. Buda i-welcome interview mo man, tulos i-presentar ta yan na challenge naan. Ayo, kung magkigo kitang pagkakataon na siya kay Kapitan. Rimateon Datolos na may salang siya. Yan. Tangani na sa panginot na agenda na pwede tang may dulok sa iya. Ining problema ni Andy na Marbilya. Irakman naniniwang na si Primo kan konsumisyon kay mga pasaway diyan sa gilid kan Tinampo. Husto na sa naman ang trabaho ni, sa totoo lang, husto na sa naman ang trabaho ni Sir Andy na Marbella. Ang kamong mga yaon dyan nagdadang sabuton man nindo tabi ang mga tawong iyan. Na-appreciate man talaga. Ang sakripisyo ni bakuan na sa diring kapresyo na Sir Andy. Kundi ipigay sir ni dakunta na sutama man sana susog sa lay. May mandato baga, may memorandum yan sa DILG. Correct. Na dapat maghiro ang mga LGU. Kaya sarong aldaw nga ni o dyan sa baybay baga. Yan, baybay. correct. Ininig naman ni Andy. Yun. So, mga obstruction dyan. Kaya yun, anyway, so abangan tatabi pa ang mga update man gani sa level kan barangay, sa bahagi man kan matukaw na bagong representative kan mga kapitan, kan mga barangay officials sa kuniang palunsod na si Kapitan Attorney Amorex Rañeses kan barangay 8 Bagong Bayan. Dakulang pasalamat kan mga kapitanes kay Sir Andy. Si Sir Andy absorber, siyak absorber. Kabus na problema, obstruction, Andy Marbella yan. Ay, kahirap man ni Papa Andy. Sige. So yan, tabi pa din, ang informasyon, digdi sa lawas, Alarmario. Thank you. Salamat kumpadre Al sa istorya hali dyan sa luwas. Iyang baga na tukar na yan ni VP Henry kanakaliis pang mga semana ining mga garahe-garahe na nin auto parking dyan sa barangay. Nako, sus Mario. Duman sa Singapore, tama ito so pigisabi na VP Henry sa Singapore, dahil ka makabakal nin auto sundo na dahil ka nin kakusgan notaryado kan gobyerno na igwa ka nin garahe. Pag dahi ka magbakal nin bihikulo. Dahi kanong ka makabakal nin bihikulo tabi. Now, good morning pala dyan sa mga taga-tabako. Yung dakul dyan sa tabako, ang mga nakakaistoreta man, First District, coming from First District, nagpapasalamat duman sa taigwa na po baga dyan, continuous ang ining paghinguhakan sa tuyang mga representantes hali dyan sa Ako Bicol, sa Congressman Zaldi, and Congressman Pido with Congressman now Executive Director Attorney Jill Bungalon kan Ako Bicol. Nag-groundbreaking dyan sa tabako, duwang iskalo naman iyan na kompwesto nin dakul na classrooms, public school building. Groundbreaking, senyal iyan tabi na na mapuunaan physical na pagkonstruhir ka iyan. Party po iyan kan continuing commitment kan Ako Bicol Party List na mag-invest po sa edukasyon. Bako sana sa tabako kundi sa iba pang mga lugares sa bilog na Pilipinas and lalo na digdi sa Kabikolan.
To name, in particular, diyan sa tabako. Nag-attinder nga ni Sikon yan, si Congressman, now Executive Director, former Congressman Attorney Jill Bungalon. Iyan po tabi, iyan ang continuing commitment kan ako Bicol para po sa pagtao kan asigurasyon duman sa man iba-ibang sektores na dapat maatindiran, lalong-lalo na ang edukasyon. Malangkaw lamang ang kalidad kan sa tuyang edukasyon sa pagikan pag-provide kan mga pasilidades, classrooms na iabot po kan sa indang nakukonsigir na fundo hali po sa buwis kan tawo. Igwang ipinasa sa tuya na comment sa Facebook, post sa Facebook ni sarong elihidong opisyal na nagtatarang ngayon magparaguro ground, kumbaga paraguro ground breaking bako man ngayon nindoan na kwarta. Sus Mariosep naman noo. Pahiwas-hiwason tatabian isip. Totoo po, ining mga representantes niya to na ilihidos. Congressman, senadores, gobernador, vice-gobernador, alkalde, vice-alkalde, panglunsod, bayan o lalawigan members. Pag yan po minaaratinder kan groundbreaking kan mga public infrastructure, daiman iyan tabi nangangahulugan na pigkaklamar ninda na ang kwartang gagamiton dyan sa diri nindang fundo. Daiman po, bako araw ka nang gustong sabihon ka yan. Bako araw kayo nang gustong sabihon kaan. They are there to represent and to let the people know na iyan po kwarta kan tao asin su partisipasyon kan mga ilihidong opisyal na iyan, gobernador, vice-gobernador, lalawigan, lungsod, bayan, congressman, senador, su partisipasyon ninda is su effort ninda, su trabaho ninda na itong su kwartang nakukuakan gobyerno hali sa buwis kan tawo, mapadalaganan man lamang, mapaalukaran man lamang ning fundo using the influence and authority kan sarong congressman, gobernador, vice-gobernador, alkalde, vice-alkalde, and so on and so forth, using their sphere of authority and influence na makumbinsir man sa gobyerno nasyonal na tipakan man lamang tabi iyan na kontribusyon kan mga tao asin mapadalaganan itong mga noble projects arog kaini mga school buildings tanganing maserbihan sa pangangaipo sa edukasyon. Iyan po ang gustong sabihin kaan, ginibo ninda su effort sinda su nakilaban duman sa Manila, nakilaban sa gobyerno nasyonal, naglabi sa DPWH, sa DBM, sa Palasyo Malacanang, using the influence and authority given by the people, by the constituents na nagboto sa sainda, suboses ta, sindaan minakonektar duman sa DBM, sa Palasyo Malacanang, sa DPWH, sa DOH kung mahagad nin bulong, and all other agencies, sindaan boses ta duman, uy tabi, so kontribusyon lamang kan tao sa pagikan buwis, tipakan ta lamang, pabulusan taman, pasiring duman sa sakuyang distrito, gibuhon tang school building. Iyan po, so trabaho, never is there a claim na kwarta iyan kan mga politikong never tabi. Kaya an araw ka na punto ning argumento, hababaw po yan. Dahil nagkultibar nin marahay, dahil nagsabot tabi yan. Kaya itong so ipinagpasa sa tuyan na post sa Facebook na ko, Sos Mariosep naman pahiwas-hiwas man ko taan ang vision tabi. Kaya nag-groundbreaking ang mga iyan, so ispuersos ninda yan. Ipipahiling sa tao na uni po, so kwarta nindo, sinusog ta duman sa gobyerno nasyonal, naggibo kita ning medyos na makakuaman duman ning porsyon sa buwis kan tawo na magamit sa arog ka ini. Ikumparar mo kung ansarong congressman, dai naggigibo kan arog ka na effort,
Do you think na igwa daw nin makapagibo nin school buildings? Kung sige sa nang tukaw duman, dai ma-ispersos, dai magibo nin lay, dai ma-sponsor ning lay, allocating funds for this purpose. Patabaing baka sana, do you think na igwa kita nin mahihiling na arog ka na mga proyekto? Wara, tabi. So yan ang gustong sabihong kaan. Kaya we should also give credit to where it is due. Kaya baga nag-groundbreak ang mata, maog masinda. Nakakuha sinda, may produkto sa effort ninda. Eto, bako sa na kaming nagtukaw duman sa Kongreso. Kundi, naglakaw kami kayan na makakuha kan porsyon kan kwartang an kan tawo na magamit man para sa mga eskwelahan. Bako, ang argumento na kwarta ngayon kan tao is out of context. Totoo, dahil man yung nagka-question kaan and they are never claiming na kwarta nindaan bako. Kamu man sa na nag-interpretar ka na nagkaklamar ining mga nag-groundbreaking na ng mga politiko na kwarta nindaan na sala po naro ka na interpretasyon. Ginamit ninda so ipinasubli tang influensya as in authority sa inda as congressman, iyo itong ginamit nindang kunyan, espiritu, ginamit nindang poder, kusog ni buota kami po, representante kan tao, nagtuktok kami sa Malacanang, minatuktok na sa congressman sa Malacanang, sa DBM, sa gabos na mga pwedeng funding agencies, uni po, pigagamit ko na ang authority na sinubli ko sa tao, igwa baga kita nin buwis, Mr. President, igwa kita nin collectioning taxes, Mr. Secretary kan DBM, ngunyan ako po bilang representante, uni, igwa ning naghahagad ning classroom para po sa mga eskwelahan. Tuguti manindo kami na makakuha nin pundo, halik dyan sa buwis naan. Iyan po ang kunyan dyan, ang much deeper, logical, sensible na argumento po manungod sa bagay na iyan tabi. Yan, kung day man matrabaho ang mga iyan, day man tabi, nga, lalo tang tutulig saon, lalo tang kukundin na ron, day nga nakapagibo ng classroom, day nga nakahugot dumanin pundo para makapagibo ng classroom. Iyan po tabi. So, iyan tabi, manungod yan. Kaya, duman sa Tabaco City, nag-groundbreaking naman duman, para po sa duwang school story na yan, duwang iskalon ni school building sa Tabaco National High School tabi So yan tabi and this is true sa iba pang mga infrastructure projects po kan gobyerno. Nauugma lang ining mga ilihidong opisyal niya to taso pinasubli tang poder as in influensya sa inda dinangog so efforts ninda na uni po sinda so nagkonektar duman sa nasyonal. Uni po, kami bilang alkalde, bilang gobernador, vice-gobernador, vice-alkalde, congressman, kami po namin na-representar na kan boses kan tawo. Igwa baga kita dyan ng koleksyon, ng buwis. O sige, alukariman daw tabi kami. Tan nagkukurarat nan sa muyang konstituentes, kaipuhan mining eskwelahan. O di siyempre, so presidente, so gobyerno nasyonal, so DBM, rekonesiron. So, congressman, boses ini kan tao. O di mapa, o sige na, alokarin na aning pundo tabi. Iyan po ang logical na explanation kang. Kaya iyaon yan dyan na mga kwan na yan, mga politikos ilihidos na iyan tabi. On the deeper sense kan paghiling niya to kan kwanaan kan istoryang yan, mga groundbreaking na iyan tabi. Po? So yan dyan sa Tabaco National High School, dakulso nagpasaralamat man po dyan. Sa efforts na ayan tabi na pinagigibo dyan, na groundbreaking dyan si Executive Director kan ako Bicol, former Congressman Jill Bungalon. Tabi? O mabarita mo na kitang alas 10, an iba pa pakalis kan mga pagirumdom.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras, alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Wara ni napaghororonan natatanggalon ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Inianipiglinaw ni Department of Social Welfare and Development o DSWD Secretary Rex Gatchalian may kinaaraman sa naging meeting ninda ni Senator Erwin Tulfo sa DSWD Central Office kan mga nakaaging aldaw. Enot kay ni pigrekomendar ni Senator Tulfo na uan pagtanggal sa 4Ps asin pipasalidahan ininin sarong bagsakan na pagtatao ning kapital sa mga nagtitios na Pilipino. Tinawanan doon ni Gatchalian na enhancement o pagpapagayon sa programa ang sendang natukar asin bakuan pagtanggal. Sigun pa kay Social Welfare Secretary Gatchalian, nabukas siya sa reforma sa 4Ps arugan rekomendasyon kan senador na pagtataon in aftercare program o pagtataon in kapital para masigurong ang mga nagraduar na hali sa programa iyo ang daina mabwelta sa pagtios. Iyan ang detalyas kan pang alas 10 na bareta hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. In my search for gold, I've traveled far, but the gold I seek ay nasa McDo na! The new Golden Chicken Curry Filet. Curry sauce that's so flavorful and delicious. Wow! Mapapa-extra rice ka! The new McDonald's Golden Chicken Curry Filet. Sulit busog with extra rice. 99 pesos lang. Price varies. Available from July 15 to October 31, 2025 per GTI Fair Trade Permit Number FTEB 230607 Series of 2025. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Ini man managad may text digdi sa tuyaan sarong listener da pwede po pariparo man sa PSO ang sitwasyon kan traffic sa alay ko pag oras ki barayadan kang bill nag-cause po kaya traffic and pila kan mga auto na drive through magbayad. Yes, seasonal lang yan pero pag agimikan sarong aldaw grabe an abala po. Aha. O di pa naman mananggad daw adita. Totoo man ang obserbasyon mo pag itong due date baga igwad yan drive through sa Albay Electric Cooperative nabibiyo
ang pila minaluas man duman sa gate, minasupay digdi sa Vinson Street ano. Siguro kwan lang I don't know kung paano ta dining other option talaga kung kunyan kung grabe an customer na magamit kan drive-through system na iyan dining ibang maduman na kunyan na tinampo kung mag-spill na digdi sa kunyan masupay na digdi sa ining Vinson's Street. Abala man talaga tabi ano. Papaano daw ang device kan. Sige, ipaabot tayan sa PSO managad. Tanbaredan dyan parang petsa sa is yate. May petsa sa is. Buda petsa. Basta ang aram tagari parang araw kaining mga petsada na 5 sa is. Grabe ang pila dyan ano kan mga bihikulos ha. Tama po ining concern mo, ipaabot tayan and mapa-device kita kung paano duman sa mga traffic enforcers tabi kung paano sistema ka no. Salamat tabi 4375. Nagdadangog ka pa tabi 4375 ano? Eto naman ano? Good morning Sir Pio, nakita ko po sa sarong FB post about sa traffic situation sa Legazpi kahapon. Pansin ko po puro linas na o wala ng street markings ang mga tinampo sa Legazpi fuera sa Rizal Street and Washington Drive. Sana po matawan maning pansin yan para sa guidance and awareness sa mga drivers man kung sa insinda sa tinampo. Salamat. Yung mga markings dyan sa sa kalye tama po yan lalo na po dyan sa parteng bunot na parang may reblocking last time inda kung sa city DPWH district o region pero sana po mabugtakan tanos na street markings sabi naman ni 5462 tabi good morning Papa Ping, okay lang yan sa Albay congressional funds, basta ba kung confidential funds, Davao, or kaya insertion government funds. Nako, ay nako tabi ha. Sige, mga reaksyon yan duman tabi, paano sa pinagtukar niya tong tema kasubago, ilinaog tatanganing sarama po tabi. Sige, may istorya pa kita dyan sa luwas, aramon ta daw ang bitbit na informasyon ni Karen Ala. Evat Adan, Evat Adan, Evat Adan, Evat Adan. DZGB Megaforce Patrol Report. Karen, good morning. Please go ahead na. Yes, thank you Tabi Sir Pio. Nasa pag-asikaso ng Unyan kan Provincial Environment and Natural Resources o PENRO as in Provincial Treasurer's Office ang pagsumada kan official dangan total na quali revenue kan probinsya kan uminaging bilog na bulan kan Hulyo sa pakipaghuron kan DCGB News kay Eduardo Matias ang PENRO officer kinumpirmar kay ning 22 million pesos ang initial na nakolekta kan probinsya sa quali kung kan uminaging July 1 to 2022 22 halagad ang 22 million pesos na revenue na ang Pio lininaw kan PENRO na bako pa man talaga pinaka-official na report sa bulan kan Hulyo. Dahil lang takon hilingon mo, petsa 22, so tinapusan kan dato sa revenue. Apera kayan, iyan na 22 million revenue. Kalinawan iyan, duman sa nagsisirkular na informasyon na 29 million pesos na ang revenue kan probinsya sa primerong 20 days ni Governor Noel Rizal. Mantangon yan, sinabi ni Matias, na nasa pagtrabaho na pareho ang opisina kan PENRO as in ang Provincial Treasurer sa pagsumada kan pinaka-official dangan total na quarry collection sa bilog na Hulyo, particularmente si Silvio, ang mga sources of revenue na pinagkukonsiderar sa pagsumada kaini arog kan Governor's Permit as in mga apprehension kan task force quarry. Yan sabi Sir Pio ang report, Karen Ala, PCTV News. Salamat man Karen sa istorya hali dyan sa Sanggunian Panlalawigan, Albay. Karen Ala on the spot report. Mientras tanto, DZGB on the spot report. Si compadreng Jomar Bien hali dyan sa 1st District. Jomar Bien on the spot report.
Kumpadreng Jomar, good morning and what's happening? Salamat pa rin, Pio. Ano yun ako dito sa regular na sesyon kansagunian panglungsod kan tabako. So, amigo tang dating Vice Mayor. Oho. Kagawad na baka. Pero may planong mag-Vice Mayor na naman giraray eh. Nata na naman, ano na naman ang pasalikaan? Leyo, baka naman nakatukaw di sa itaas. Iyo na naman ang nagbabalbalkan kunyan, maso. Oo. Ayaw baga. Tapos si Vice Mayor Glenda Bunga, nasa Metro Manila. Ayun. Nagasikaso lang ata yung garo mapasirin sa Czechoslovakia. Mapasikoslubakya? So, babay. So, informasyon na nako ako digdi. Kaya si kaso da sa dokumentos para sa official na travel. Yan. Makunyaman sa nata, pero bilog na Vice Mayor sa Ligyata. Yun o, official. Dek maaraman. Basta anyway, araw kayan. Oho. Di pagabot mga digdi. Di wala, normally baga, so minatukaw dyan, so majority floor leader. Opo. O kaya so top notcher. Oho. Ay so gabos ng mata, nakatutok kay Vice, ay kay Kagawad Nestor San Pablo. Gabos na moro, ika! Ulok-ulok magasi Kagawad, so minakat magatulos doon. Latos ang tulos sa Bibel. Oh, benol malantulos sa martilyo. Flag race, flag ceremony nga tulos. Mane yan kay amigong Kagawad. Automatic. And saro sa guest ni Darigde na imbitaran, iyo si Reynold Martires, ang Centro City Environment and Natural Resources Officer. Dako na apot, mga figure update, manangod sa sitwasyon kan basura, collection, and disposal. Nabanggit digdi so controversial naman na so deklarasyon kan Protected Area Management Board. Yung PAMBI. Na magsisingil na sinda sa entrance digdi sa Mayon Skyline Park. It turned out na ini si Mr. Martires, yung representante kan lokal na gobyerno kan Tabako sa PAMBI. Yan, tamang-tama. Sige. Kaya aram-aram niya ito, and ipinaliwanag niya na gapos man ito na gustong gibuhon kan PAMBI, iyo ang susugman talaga sa mga guidelines patakaran para maprotehiran man ang kapalibutan. So, uminagi ito sa proseso. Although, ang consultation sa LGU ka ito is bako man direkta sa LGU, kundi siya bilang representante. Very minimal man lang daw yung collection, 15 pesos man sana. Ang saro sa naging question digdi is, ang mga facility bagay ngaya, sabi ni Kagawad Rainier Burse, ang facility ngayon dyan, sa tuya, bako man sa inda. Iyo nga niyan so punto tatabi, kumpadring Jomano, let me cut you short. Kasuhapon baga kan pig-uro istoryantan sa Bicol Target, ano? Bicol Target ba yun, o tingog kan banwaan? Sabi tabaga ka ito, na iyan, ang nagmamanihar kaan na pasilidades nan, primero is the provincial government, sibot-sibot yan ka ito sa Engineer Dante Baclao, baga, pasilidades, paghanap ng tubig, gabos, tapos tinon over sa tabako, taigwanin kasundo ang kaan. Now, it is being owned, the facilities, and iyan ang mga yaon niya na physical structures, is being owned by the city government of Tabako. Roger, nagtungdok ba ka dyan sa planetarium, sa diri ang kang LGU? Oho, yan. So, na paano ngaya yan? Yan, sige. Ano na? And actually ngaya, igwaman niya kitang ordinansa na mga sa pag-regulate kayan, so mga collection dyan, igwaman ang LGU. Iyon na nga niyan because ang question of ownership kan lugar naan, sisayan may sa diri. Roger, kaya medyo nagkarilibong digdi, pero day masisimbag iyan ni Mr. Martires. Iyo day masimbag talaga ta. Iyo cannot regulate, day ka makaka-imponer nin sarong bagay sa laog nin sarong teritoryo na bako mo sa diri. Roger. Yan. Now, who owns the place? Is it the PAMBI or the local government unit of Tabako? Yeah. Kaya, hindi sa restoryahan, nagluwas na pendiente ang isyu. Yan, Dahil masisimbag ni Mr. Martires, dahil masusolusyon ang kansangkunian panglungsod. And ang mangyayari na pa rin Pio, hahalaton
itong so paapod man ni Mayor Ray Bragay sa mga nanunungda na mga opisyalis kang LGU to to create a stand manungod sa bagay na yan. Na iyuan ipipresentar kang LGU sa paapod na meeting sa Petsa 7 kan Pambi. Yan ngunyan. Meantime na arog ka na igwanin parang clarificatory situation so pagkolekta da ilalawos ninda? Actually September 2 schedule kan pagkolekta. Yan nga ni ilalawos iyan mantang da ipatapos ang hururon inkaso abutan kan petsang iyan? That we do not know, Paripiyo, 1 month pa man baga, sarong bulan pa man bago sinda makolekta kayan. Yan. So, nag-hope na sana na before that period, tapos na yan, Cuentas issue, claras. mapag-urula yan. Cuentas claras. Talaga. Dahil man kutada ngayang problema, durano man barato man sana baga. Kundi, iyo yan. So, sabi mo nga ng question, nga taka mo makulikta sa muan. Yan. Para makunyan man sa Pambi, protected area yan. Samuya man na concern. O bako? Yan na dyan yan na dyan ang ororon kung ano ang mangyayari. Although, na-clear din ni Mr. Martires na bako man sa pagdepensa, kung di kang inapot lang siya, kung mapapasaya ng koleksyon. Mga araw kaya. Igwa pa lang sa Pambi na patak guidelines man kan, may sharing, igwa ang barangay, igwa ang LGU, igwa naman sa Pambi, nagagamiton sa protection. Pero bakman talaga yan ang issue. Ang issue is iyo na nga ito pala. Nga tamalaw ka sa Solarme. Yan. Tapos maipunder ka ng koleksyon. Roger on that. Sa kuya yan, kami nagpatokdokan. Yugon mo so vlogger, kung kodak-kodak ka naman, mabideo-bideo ka, 5,000. 5, halimbawa baga pa sa mga kasalong baga, may mga pre-nuptials baga kaya. Diyan ka makuha mga picture, video. 5,000 baga ito. Unya, halimbawa, nagpa-share ka sa naduman, nagbideo-bideo ka bago ka man na vlogger, sisingilon ka? Bako malinaw, pero may kagmagaduman photography and kung ano pa daw ito is 5,000. O di dahil na makaparetrato dyan sa mga birisita. Ta 5,000. Ang kada pitik mo, 5,000. Ano ba kada pitik? Grabe man. Kaya po linawon na yan pa rin Pio. And we hope na malilinaw iyan sa mga masunod na aldaw. Kaya pa ni Pio, anong update sa pinigibong regular na sisyon? Katakuno yung pangusod kan tabako, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Uy, marita na tukar na yan dyan. At least for starters, igwa na po nin mga dapat na klararon. Jomar Bien. Opisyalmente nang nag-take cognizance ang lokal na gobyerno kan Tabako sa pagikan sangguni ang panlunsod. Manungod yan sa planong ang kan Pambi na mag-iksihir na nin bayad sa mga mapasir dyan sa Mayon Skyline Hotel and Mayon Skyline Park. Sa Buwang kan Tabako. Tama, sa barangay Buwang yan kan Tabako. Bien. On the spot report. Yan tabi pwede na kita diyan mag-izquierda. Sige, paano ka yan? Masunod tulos si Endimar, day maghali ha. Nganing makapuuna si Endimar. Tingog Ganbanwaan. Sa pangarang kampuwersa, salamat kan sa inyong paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Day maghali, masunod tulos ang samuyang news director si Andy Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Good morning. Ganbanwaan. Sa indong nadangog ang programang Tingog Ganbanwaan.